ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا رب جازه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته واجعلنا ربي من السالكين نهجه ومن الواردين على حوضه يوم القيامة نشرب منه ومن هذا الحوض شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا واجعلنا يا رب معه في جنة الرضوان على سرر متقابلين اللهم حرمنا رؤيته في هذه الدنيا فلا تحرمنا إياها يوم القيامة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وبعد يا أخوة الكرام بعد يعني المواضيع أو الموضوع الذي كنا قد قسمناه إلى مواضيع في تعامل الإنسان مع هذه الحياة ومع هذه الدنيا. نعلم الآن أن الموضوع سيكون في العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. إذا كانت هذه الدنيا فانية وإذا كان الإنسان لا محالة إلى الموت وإذا كان العمل الذي يعمله سيحاسب عليه صغيرا أو كبيرا فلا يبقى له إلا الفرار إلى الله. Après avoir vu la relation que nous devons avoir avec ce bas monde, selon le hadith et selon les conseils de Jibril alayhi salam, nous avons compris que notre relation avec ce monde ne doit pas être une relation d'attachement, ne doit pas être une relation où le monde, où la vie d'ici-bas représente tout pour nous. Allah subhanahu wa ta'ala dans ce verset nous dit de certains pour qui la vie d'ici-bas c'est quelque part tout, il dit de dhalika mablaghuhum min al-ilm, c'est tout ce qu'ils ont appris, c'est tout ce qu'ils ont comme science. Nous après cela, après avoir compris que nous sommes des mortels, après avoir compris que quelle que soit la durée, nous allons partir, que ce que nous avons aimé, nous les quitterons, et que chacun de nos actes sera un acte pour lequel nous serons jugés. Qu'est-ce qu'il nous reste si on ne peut pas s'attacher à la vie d'ici-bas, si on sait d'une façon indéniable que nous allons tout quitter? Il nous reste une seule chose, c'est d'appeler celui à travers lequel se fait l'accompagnement d'ici-bas et va se faire l'accompagnement dans l'au-delà. Celui devant lequel nous allons tous nous retrouver et que nous allons être jugés. Celui qui décidera, lui et lui seul, de l'issue vers laquelle nous allons aller. نكون أمام الله وقد علمنا علم اليقين أن الذي سيقرر مصيرنا بعد حسابنا جنة أم نار هو الله سبحانه وتعالى فلا ننتظر ولنتمسك به من الآن. Si nous savons qu'Allah subhanahu wa ta'ala va trancher, va décider dans notre sort, c'est lui que nous devons implorer et c'est lui que nous devons appeler au secours. Alors dès maintenant, la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Il n'y a point de fuite. On ne peut pas se réfugier. On ne peut pas se blottir. On ne peut pas se cacher. On ne peut pas échapper à Allah subhanahu wa ta'ala si ce n'est d'une seule manière. C'est de fuir vers lui. Tu le fuis parce que tu as peur de son jugement. Walakin tu fuis où? Tu ne peux pas fuir Allah subhanahu wa ta'ala si ce n'est de le fuir vers lui-même. Nous fuyons son châtiment vers sa clémence. Nous fuyons la destinée qu'il pourrait nous donner, qui pourrait être l'enfer, vers le fait d'espérer son paradis et d'espérer sa clémence. Voilà pourquoi l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala dans notre religion, l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala se fait à travers trois stations.
sans lesquelles l'adoration n'est pas complète. Elle est instable et on ne peut pas aller loin. Ceux qui ont adoré Allah subhanahu wa ta'ala comme étant amour, Dieu est amour, mais que ça, si tu pars simplement sur le principe de l'amour d'Allah subhanahu wa ta'ala, et tu oublies aussi le châtiment, tu pourrais faire n'importe quoi, parce que tu dis de toute façon Dieu m'aime, et Dieu ne va pas me châtier. On est en fait comme les petites tables qu'on a dans certains de nos salons, les tables à 3 pieds. Si tu enlèves un des 3, la table est déstabilisée, tout va tomber par terre. Un des 3, il faut les 3. Le premier donc, c'est l'amour. Aimer Allah subhanahu wa ta'ala et savoir qu'Allah aussi nous aime. Mais il faut aimer celui qu'on adore subhanahu wa ta'ala. Le deuxième, c'est la peur. On peut dire on aime Allah, Allah il est gentil, il est clément, miséricordieux, pardonneur. Pourquoi on aurait peur? Moi j'ai pas peur d'Allah. C'est de l'arrogance et de l'insolence. Quand tu vois les cieux et la terre, quand tu vois la puissance d'Allah, la puissance des vagues, la puissance des volcans, la puissance du vent et des tempêtes et des typhons et des tornades, quand tu vois la puissance des tremblements de terre, et tu te dis c'est Allah le créateur, tu as peur d'Allah. تقول أنك لا تخاف الله إذا رأيت قوة الزلزال ورأيت قوة الإعصار وقوة الرياح وقوة الأمواج. كلما رأيت شيئا قويا في هذه الدنيا إلا وخشيت الله. لا عبادة بدون خشية. وما قدر الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Ils n'ont pas estimé Dieu à sa juste valeur, alors que la terre entière est dans l'emprise de sa main droite. La terre où il te faut des jours et des mois pour la traverser, et même en avion il te faut des heures, cette terre qui contient l'Amérique et la Chine et la Russie et l'Inde et toutes les puissances de ce monde, cette terre qui contient tellement de belles choses sur les 5 continents, cette terre où certains voudraient juste avoir une petite parcelle qu'ils vont appeler un château ou un palais, cette terre qu'on a envie de visiter, de voir, c'est quoi? Elle est en possession d'Allah subhanahu wa ta'ala. Les cieux, à des centaines, des milliers d'années-lumière, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. La première phrase, c'est quoi? La première partie de ce verset, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Il a قدر رب العالمين سبحانه وتعالى السماوات والأرض تحت قبضته. فيجب علينا خشيته إخوتنا أنك تخاف من الله سبحانه وتعالى. الخوف ليس الخوف من الظالم. واحد اللي فيه الظلم كتخاف منه، تخاف من الظلم ديالو، ولكن الله تخشاه وأنت تعلم أنه عادل. فماذا تخشى إذن؟ تخشى نفسك. كتخاف كما يقول دير شي زله وتقول كيدير معايا رب العالمين، ماشي خايف منه، ما خافش منه هو اللي ما يظلمكش، ولكن كتخاف تنسى وتبعد وتشرك، الشرك الخفي، تشرك بالله سبحانه وتعالى وتظلم الناس وتدير هذا وانت ناسي. ربي يقول لك احصاه الله ونسوه. فالخشيه ضروري يا اخوتي. Nous avons parlé de 2 stations, la station de l'amour et la station de la crainte et de la peur. L'adoration ما تكونش بلا ما تحب الله، تقول انا كنعبد الله ولكن ما تنحملوش، لا، تحب الله سبحانه وتعالى. ماذا قلنا في هذه الآية التي كنت ضروري نعود نرجع لها إخوة الكرام؟ ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم والعياذ بالله يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Ils ont des dieux en dehors de Dieu qu'ils aiment comme s'ils aimaient Dieu. والعياذ بالله. Mais les croyants, Surat At-Tahrim, verset 7. Surat At-Tahrim,
الآية 7 ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العقاب. هذا الآن استحقوا العقاب لأنهم اتخذوا أندادا يحبونهم كحب الله. وكل شيء كل حاجة chaque chose qui dépasse sa limite, chaque chose que tu aimes au-delà même de l'adoration de Dieu. Quelqu'un vient me dire, mais de quoi on parle ici? On parle des chanteurs, on parle aussi du foot, des joueurs. C'est ça. Il n'est pas interdit de regarder le foot. Il n'est pas interdit d'écouter certains chants et certaines chansons. C'est pas haram. Voilà que si l'heure de la prière arrive, c'est là que tu vas savoir. Un jour, un sage, parmi les gens, les anciens, il y a parmi eux des gens يخرج من الكلام يخرج يعني كالعسل كلام حكمة يجري الله سبحانه وتعالى على لسانه. فيعني كنا في بيت هكذا في العائلة وقال هذا وقت الصلاة ونصليو وكنا هكذا شباب كنتخرجوا في واحد المباراة ديال كرة القدم. Il y avait un match qu'on aimait bien, on voulait finir. On dit, venez, c'est l'heure de la prière.